Hi guys! Happy birthday, Ate LJ! Nauna kami Niyo kami nang Sorry nauna. kay nauna kami di sa imo Sorry. yun no. Manami mo niyo perfect So para sa cute. imo. Hala, wala pa tao. Astig. Nami mo pungkuan as in. Do prinsesa kasi nino. Pero, te, naguna na siya pungko. Ay, sorry. Daw siya ang birthday sorry, girl. Sorry. Nami ang ang Wow, bongga. arrangement. Bongga. Nami ang arrangement. As in, Yes. sana all. perfect. Sana ka ma-50. Ikaw. Ay, gi. Aray ko, sana ka ma-50. 29 pa. Okay. Nami ang venue te. As in. Imperfect niya te. Nami- Good choice. Good Wow, choice. pink. Good choice. Kaya Okay. sa imo ging feeling venue. Bongga. Tapos here. Ano flower? O, kita. What's this? So, Okay. oh, the menu. The menu. Madulom na akong Good video, night, thanks. Happy birthday.